ainsi, vainqueur de Troie et des vents et des flots, d'un navire emprunté pressant les matelots, le fils du vieux Laërte arrive en sa patrie, baise, en pleurant, le sol de son île chérie. Il reconnaît le port couronné de rochers, le vieillard des mers accueille les nochers, et que l'olive épaisse entoure de son ombre. Et il retrouve la source et l'antre humide et sombre, où l'abeille murmure, où, pour charmer les yeux, teint de pourpre et d'azur, des tissus précieux se forment sous les mains des naïades sacrées. Et dans ses premiers vœux, ces nymphes adorées, que ses yeux n'osaient plus espérer de revoir, de vivre, de régner lui permettent l'espoir. Oh, des fleuves français brillantes souveraines, salut, ma longue course à tes bords me ramène, moi que ta nymphe pure en son lit de roseaux fit errer tant de fois au du bruit de ses eaux. Moi qui la vis couler plus lente et plus facile, quand ma bouche animait la flûte de Sicile. Moi, quand l'amour trahi me fit verser des pleurs, qu'il entendit gémir et pleurer mes douleurs, tout mon cortège antique, aux chansons langoureuses, revole comme moi vers tes rives heureuses. Prompte dans tous mes pas à me suivre en tout lieu, le rire sur la bouche et les pleurs dans les yeux, partout autour de moi mes jeunes élégies promenaient les éclats de leurs folles orgies. Et les cheveux épars, se tenant par la main, de leur danse élégante égayaient mon chemin. Mais le bien doux d'avoir dans sa vie innocente une muse naïve et de haine exempte, dont l'honnête candeur ne garde aucun secret. Où l'on puisse au hasard, sans crainte, sans après, sûr de ne point rougir en voyant la lumière, répandre, dévoiler son âme tout entière. C'est ainsi, promené sur tout cet univers, que mon cœur vagabond laisse tomber des vers. Ses pensées errant vives et rapides images, chaque chanson nouvelle a son nouveau langage, et des rêves nouveaux, un nouveau sentiment. Tous sont divers, mais tous furent vrais à un moment. Mais que les premiers parents d'alarmes craintives, nymphes de Seine, on dit que Paris sur tes rives fait asseoir 20 conseils de critiques nombreux, du pain de partager despotes soupçonneux, affaiblis de leurs yeux, la vigilance amère. Dis-leur que sans s'armer d'un front dur et sévère, ils peuvent négliger les pas et les douceurs d'une muse timide qui parmi ses sœurs, rivale de personne et sans demander grâce, vient, le regard baissé, solliciter sa place, dont la main s'entache et n'a connu jamais le fiel dont la satire envenime ses traits.